Siapa sih? Ganggu orang aja. Halo, Bang. Abang lagi di mana? Biasa, lagi di kantor. Abang bisa kesini nggak? Eh, kapan? Sekarang. Ada yang mau diomongin, penting. Yaudah, abang rapi-rapi dulu ya. Ya udah, ditunggu ya, Bang. Hah? Tuh, ganggu aja. Kagak tahu orang lagi. Nanggung kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kenapa sih pakai ditelepon sekali? Kayaknya penting banget nih. Kangen ya sama abang ya? Neng, kenapa sih? Kok mukanya kelihatan kayak orang lagi banyak masalah? Neng, ngomong dong. Tadi katanya Neng mau ngomong sama abang. Giliran diajak ngomong malah diem. Udah, ayo ngomong. Kalau emang ada masalah, ngomong aja sama abang. Kali aja abang bisa bantu. Sebenarnya ada yang mau diomongin, Bang. Ya udah, Neng ngomong aja. Kan dari tadi juga udah abang suruh ngomong. Aku takut abang marah. Ya elah, kirain kenapa? Kan Neng tahu sendiri, abang kagak bisa marah sama Neng. Sebenarnya Neng pengen kita putus. Apa? Hah? Putus? Tapi kenapa, Neng? Kayaknya kita nggak cocok lagi, Bang. Dan lagi juga orang tua Neng kan nggak setuju sama hubungan kita. Padahal abang udah serius sama Neng. Bahkan abang juga udah niat pengen ngelamar Neng. Dan abang juga udah mulai kredit rumah, kredit mobil buat masa depan kita, Neng. Abang serius? Sebenarnya tadi Neng cuma bercanda kok, Bang. Neng cuma ngetes abang doang. Tapi kan orang tua Neng kagak setuju sama hubungan kita. Oh, itu juga bercanda, Bang. Biar lebih dramatis aja, biar abang lebih percaya. Neng kagak bohong? Bener, Bang. Nggak mau putus? Nggak mau putus. Sebenarnya omongan abang juga tadi bercanda. Emangnya Neng pikir kredit rumah, kredit mobil murah?